Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita manginang, adorang sota puka par pinggota di manugot nyarion, taparadi rohata, martangiang nahohom mahita di bagasan rohata be. Amin. Mari dehitas yang buku ede nomor taplalu ayat sada tolu dohot 5. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Dia lo debata doaka na jukat roha, alai di leho doa sini rohana tu akka na serep marroha. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan dibata pargogo na sohatu dosan, na sokal jalana bonar, dia lohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani ihu pangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do jaho ba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu biar rohata jala humolong, jala upos mida debata asa mida nasana adong. Rak mangido gogo mahita lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Tatopo timadosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, para siroha jala partarup niroha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nani hokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringot tuha sasaan di dosata. Musat pe akadolok jala humutal akarobean. Alayang ko parasi ni rohaku nasotu pamusat sianho. Jala pada ni hadameoku nasotu pa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapon ma di debatan di gijang. Amin.
tabege mahatani depata turpuk epistel di hita mingguon imana nienet sian pesalmen 34 ayat 16 sahat rodi 20 tajahama marsikat soring. Sai manatap do matani Jahoba tu akka partigor jala pinggolna tu angguk nasida. Matuaho ni akas lahirnya jangko bohi ni Jahoba. Asa disiapkan sian panoon berita nasidai. Mangangguhi do akka partigor gabe ditangihon Jahoba do jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Donok do Jahoba di akan nabujuk marroha. Jala ditupahi do akan napurus sorbi. Lan peparnia hapan ni partigor alai dipalua Jahoba do ibana sian sudenai. Ibana maramoti holi-holina sudena. Dang mapongkol nanggosada. Sian hamate honon ni parjahat do hajahaton alai saya marutang do sugot akan namak kosong partigor. Ditobus Jahoba do hosani akan naposona jaladang marutang sugot sudena marhaposat tu ibana ido sahatna martua do akan natumangion hatani debata jalana opiopsa. Amin. Tidak kon maha porseotai songon dihatintar kon nirongata saha porseaon di sandok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natur mapalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon nisi Maria nagabe-gabeas siaton di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun nabirnit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natu atu bantu tanom
namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo naso hati dosani. Disi may bana pay mamulak sogo to tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen kanabadia, dohot diha sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 25 Agustus
2024. Partangyangan Wik Rabu 28 Agustus 2024. Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Harlen Krisman Sitorus, Roni Boru Nenggolan, Jalan Pisangan Lama Tolu nomor 35, RT 12 RW 8, Pisangan Timur, Jakarta Timur, tempat partangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Wik Penggilingan dibagas ni keluarga Roni Eli Hutahayan, Happy Boru Gultom. Klaster Adara Blok SA Tolu nomor 10, nomor Pitu Harapan Indah Bekasi Tarumajaya. Wik Rawamangun Tolu, Dohot Wik Rawamangun Opat. Perhubungan dibagas ni keluarga F Raja Guguk Boru Sinaga, Jalan Maskoki 5 nomor 20 Tolu, Rawamangun Jakarta Timur. Inganan partangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Wik Pulau Mas Kampung Baru dibagus ni keluarga Situa Rudolf Bittori Halomuan Gultom, Susilawati Boru Huta Barat, Jalan Temu Giring nomor 10 Tolu, RT 10 RW 08, Kelurahan Kayu Putih, Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur. Kamis 20 Agustus 2024. Wik Utan Kayu Kayu Manis dibagas ni keluarga Sandi Mangihut Parulian Syaturi, Merisa Sedina Borusi Hotang, Jalan Pramuka Bakti Sada nomor 10 Sada, Hutan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur. Wik Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Situa Firdaus Siburian, Kristin Sujana Nababan, Jalan Haji Murtado 10 Opat, nomor 310 Tolu Paseban. Inganan partangyangan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pandidion Nabadia Minggu 1 September 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Pandidion Nabadia Tudak Dana. Ruas ni huriatana naeng mambuan iana konna manjalo Pandidion Nabadia asa roman daftar Uhud Marguru di hari Jumat 30 Agustus 2024 pukul 10.30 di gereja Jala dibuan mas surat pengantar Sian Sintua Wik. Fotokopi akte lahir dak danak dohot kartu keluarga Huria. Partangyangan keluarga Parhalado Selasa 27 Agustus 2024 masuk pukul 10 WIB di Patupado partangyangan keluarga Parhalado. Sude Parhalado dohot keluarga asa roman dohoti partangyangan ni. Bantuan Huria Minus Minggu Sadarion 25 Agustus 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB adongdo kunjungan sian gereja HKBP Pondok Ungu Permai, Resort Harapan Jaya Bekasi. Jala Patu Begehon Kor Lau Penggalangan Dana Tu Pembangunan Dohot Perizinan. Tatu Pahima Ulaoni Marhite Poti Kota Napinarade di Joloni Pitu Garejata. Panitia ulang tahun ke-60 tahun dohot 125 tahun Pesta Zending, Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun Oikemene Inklusif 2024. Hobartu ulang tahun dohot rangkaian kegiatan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun, Marhite Titingon, diundang ruas ni huriatana adong UMKM na asa mandohoti bajar UMKM na pinatupa ni Ari. Hari ini Minggu tanggal 25 Agustus 2024. Hari Minggu tanggal 22 September 2024. Hari Minggu tanggal 20 September 2024. Adong dosa 5 tenan di parede panitia. Turuas na naeng mandhoti bajari, poima mandaptar tu panitia ima sintua, bistok datubara, do sintua sahat pakpahan. Dohot biaya pertenan 300.000 rupiah per hari. Jala boima ditransfer tu rekening panitia.
anggiat ma denggan mardalan bajar tahun jala tum denggan tama aka UMKM nirwasta jala di pasu-pasu tuhata. Seminar dohot workshop kebudayaan Batak. Hobar tu parheheon na poso bulung HKBP Rawamangun, seksi na poso bulung HKBP Rawamangun, patupa seminar and workshop kebudayaan Batak hari Sabtu 31 Agustus 2024 pukul 10.05 maringanan di Garejata. Seksi na poso bulung mangudang ama ina tarmobi akan na poso bulung mandohoti jala berpartisipasi di kegiatan ini. Parheheon na poso bulung HKBP Rawamangun. Seksi na poso bulung patupa rangkaian kegiatan Parheheon and Batak Night Show di hari 10 Agustus 2024. Sahat tu 15 September 2024. Akar rangkaian kegiatan Parheheon na poso bulung and Batak Night Show Boima di Jaha di Warta Digital HKBP Rawamangun. Parheheon Remaja. Parheheon Remaja di Patupa 10 Agustus sahat 8 September 2024 dot akka kegiatan Boima di Jaha di Warta Digital HKBP Rawamangun. Sudir remaja di Huriata asamandohoti kegiatan Parheheon ni. Kesehatian lansia. Hombartu kesehatian lansia, seksi lansia HKBP Rawamangun, patupa kebaktian Padang di hari Kamis 20 Agustus 2024 pukul 7 saat pukul 10 pitu wib maringanan di ruang Alamanda Wiladatika Cibubur. Tuhatama nama masuk kegiatan ini mardalan dohot denggan. Efisiensi penggunaan harotas tikting. Hobartu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas tarencanahon do mulai bulan September 2024 percetakan harotas tikting tahurangi ma. Tikting boima di download di aplikasi HKBP Rawamangun. Tersedia di Play Store aplikasi store. Manang scan barcode di bangku ni Garejata. Ruas natamba. Minggu sadiaron tajalo do gabe ruas natamba ima. Keluarga Sepordinan Pandiangan Sophia Lorencia Boru Sidabutar Rap dohot tolu alak yanak kon nasida Rosian HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur. Alamat Jalan Paus Dalam nomor 14 Kompleks Pertamina Rawamangun Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tolu Jongjong Mahamu. Tuhata mana masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata. Taro mobil di jolo ni tuhata. Titing naeng marbagas. Tikting parjolo. Neng manjalo pasu-pasu parbagasan ma Ragil Satrio Ganda. Ruasnya HKBP Resort Suprapto Jakarta Pusat. Anak di Amata Indra Gada. Tubuh Inata Endang Tasik Wulan. Dot Orwana Priscilia Bolu Pasaribu. Ruasnya HKBP Resort Rawamangun Wik Kayu Putih Kapling Porli. Boru ni Amata Raw Pasaribu. Tubuh Inata Loli Borisi Tinjak Pamasumoson hari Sabtu 7 September 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun Jakarta. Neng manjolo pasu-pasu parbagasan ma Hendro Daniel Hasibuan ruasni HKBP Bandar Klipa Resort Epipanias Tembung. Anak di Amata AKP Purnariwan Besar Hasibuan. Tubuh di Inata Ratna Dewi Borusiahan. Dohot Orwana Resta Borusitanggang. Ruasni AKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya. Boru di Amata Togar Sitanggang. Tubuh Inata Rumondang di Diahana Boru Siringo-ringo.
Pamasumasuan hari Jumat 6 September 2024 di Gereja HKBP Bandar Kelipah Resort Epipanias Tembun. Titing paduahon neng manjalo pasu-pasu perbagasan mah Felix Gabriel Sianipar ruasnya HKBP Resort Sudirman Medan, anak di Amata Polta Sianipar Nahinan, tubuh di Inata Morina Boru Hutapea, Dot Orwana Apolonia Yobel Hasian Boru Pangabean, ruasnya HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada, Boru di Amata GM Immanuel Pangabean, tubuh Inata Kelly Resmiliati Boru Hutagalung. Pamasumasuan hari Jumat 30 Agustus 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama sumasu nasida gabe ruas nama ngulu di tongat-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Rabu 21 Agustus 2024 nunga jumolo moding sahala ama Sari Victor MC Hombing umur 24 tahun, ina baluhon inata Landus Boru Situmorang, alamat Jalan Perintis Kemerdekaan RT Pitu 20 Gadung, Dohot 82 Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Kapling Porli. Tuudean hari Jumat 23 Agustus 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhatama nama ngeleon gogo dohot pangapulion di keluarga na dinangirhon. Pilihan dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing nong di parade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaon akap sipatu pauta bahen sangap di guarta. Songoni matikting di huriata minggu sadarion.
Tapasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni dibata na sumurung sian sa luhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiranmu nabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami na nami nang dihita sa luhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan minggu tasadarion. Di namar saur hita di minggu pa 10 hondung Trinitatis. Imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus bidu onom mamuka maisian ayat 10 rodi ayat 20. Efesus bidu onom ayat 10 rodi ayat 20. Songonom mahatani debatana tarsurat disi tapai tiupma di bagasar rohat tabe. Dukoni gabetogu marohamuna di bagasan Tuhani. Dohot di bagasan hagogo onna natogui. Seluko kamu ma pahean sinjata nasian debata. Asa taralo hamu uti-utian ni sibulisi. Aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk. Aka harajao do, aka parhuaso, aka sigonggomi hasiangan hahulomonon. Aka todi hajahaton na dikijangi. Dibaheni jalo hamu mapahean sinjata nasian debata. Asa terbaik kamu mangalo diari najahati. Jala hot jongjong dung dipatuduk kamu sasudi. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna. Akanaung manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani. Marsipatu mapat muna. Lahu makaringgaso berita nauli pardameani. Akup ni sudenai jalo hamu ma lobu-lobu hapor siauni. Hai topak kamu do marhite siani. Sude subia api ni parjahati. Cakok kamu ma nang takkuluk haluaun dohot podang ni todi ima hatani debata. Martangi yang mahamu mardongan sadok pangiduan dohot elek-elek di bagasan todi manang sadi hari pe. Uhud dungo jala jugul toktong tumang nyakos saluhut akan abadia nang ahupe. Asa dibuha pamangaku mado sidohonokku lau pabotohon hahomion ni barita nauli mardongan hiras ni roha. Aitu sido disuruh ahu natarateon asa marhiras ni roha ahu disi makatahosa songon na tama ima sahat na dihamu amanami nanami nang dihita salut na dipabotohon marite turpukon na say jot-jot do ngulut tahun perdalanan ngulut tahun di bagasa partotangan hidup kita setelah percaya kepada Kristus Yesus menerima Kristus diperhadapkan dalam pertentangan, pertempuran atas dua kekuatan. Adong dua haguguun, adong dua kubu. Taksongon pertandingan-pertandingan na dihasianganon. Molo di bagasan hapur siaun adong dua. Taludo manang monang.
anggo di hasiangono daung adong do istilah siri inna asal malas roha. Dalam iman tidak ada istilah seri. Kita harus menang. Hidup orang percaya gak ada istilah kalah. Alai boado asamo nang ngulut tahun. Dia kaperdalanan ni ngulut ta godang totangan ala ni hapor seau nang tajaloi. Baik marhite hata ni debata nang pati. Nasipata di bagasan ngulut ta ay buido. Ay puasa songonon jojot do masa di bagasan ngoluta ay songonido nang hala Efesus hati hai puasa songoni mangolu do nasida majalo Kristus alai di tonga-tonga nasida adong hasipile beguon manobba gana-ganaan Dewi Artemis ay buido halak di bagasan Kristus ibana di hari-hari ni ngoluna manobba gana-ganaan ala Dewi Artemis ima Dewi kesuburan namangalehon hamoraon namangalehon akan nama bailas ni roha ni jolma totu say ulo do suku-suku songoni masa di bagasan ngulut tanuai marhite padohan ay jolma do behita amang itu kan ay jolma do behita amang inna tapagali dirita ay sa di hari horadang jolma hita ay molong amate merdal-dalan ibana dang jolma bi unang tapagale-gale ngulutta ido didok Apostel Paulus madapoton huria Efesus dukon nii gabe togu marohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagogo onna natogu. Paulus mengatakan bagaimana kita tetap teguh. Dakolan di bagasa Tuhan kita teguh. Kita tidak hanya menerima kekristenan saja, tetapi kita sebagai orang yang menerima keselamatan juga menerima kekuatan daripada Tuhan. Adong di bagasan nguluta natajalo haguguun nasian debata asamo monang ngulutang dang di pasobu debata ngulutai mardala buti suadong na tapangasahon dang di pasobu debata hita mardala sahalak ta so dibohali do hita alai ulu do sipata songon turpukon ayat 10 sada dot ayat 10 tolu dibohali alai dang disolukon dibohali alai dang dijalo. Mari kita lihat amang inang ayat 11 dan ayat 13. Didok Apostel Paulus. Solukok kamu ma pahean sinjata nasian debata. Asa taralo hamu uti-utian ni sibolis. Solukok kamu ma ayat 13. Dibaheni jalo hamuma
pahea senjata nasian debata asa tarbahe kamu mangalo amanginang nang dihita saluhutna. Allah membekali kita dengan kekuatan dan kuasanya. Hanya saja seringkali kita lebah. Telinga mendengar, mata melihat, hati menimbangi, tetapi bisa menjadi lemah. Tidok naparjolo jaloma solukkomma paheanni nasian debata. Bohal nasihat debata. Bahwa di dalam kehidupan kita, apa yang menjadi perangkat dalam hidup kita, hendaknya itu kita pakai. Jangan disimpan-simpan. Adong do paru kilon nuaing amanginang. Nah mulai agak bergeser memang. Mau lihat ya mak. Molo najolo umgurang do Bibel di perbedaan daripada di Jebu Jolma. Lebih banyak Alkitab, Bibel di kuburan daripada di rumah orang. Alaha asal mate pamasuk tu batang. Etong majo pikir dari perbedaan. HP hola sesedai nama Bibel dijebui tongdo di pamasuk tu aiso sanga manuhor nei mabuat lo maisia no petatuhor inna anop petatuhor bulan gati bulan tahun gati tahun ai jolo malua mai anak kot tahun asaha asa dapota Bibel sian ai kita rumah dohi ale moliate ma parpudion hurang do pamasuk komuse aida ada tu nama te Bibeli tu nama ngulu do Bibeli. Kita menerima perlengkapan dari Tuhan untuk apa? Pertama sekali dikatakan ayat 11 supaya kita mampu bertahan. Asabui di bagasan nguluta gabe bui manahan akas serangan taringo tulahu madabuhun hapur seota. Apa yang menggoda hidup kita, kita mampu menghempang dia. Marhite pahean senjata nasian debata binomat boi hita manahan asa unang tinggang takkola manahan ayat 10 tulu didok asa taralo asa mangalo karena hidup yang bertahan saja pun akan membuat kita lemah. Hidup yang bertahan atas godaan tanpa melakukan perlawanan, sampai kapan kamu bisa bertahan? Kita harus mengadakan perlawanan. Kita harus mengadakan penolakan. Kita harus mengadakan perasaan anti terhadap godaan daripada si penggoda. Napatuluhon dido marhua tadalom. Marhite hatan debata sedarion ipabotoh do tuhita amanginang
di ayat 12 tada alom asabui di bagasan ngulum marhamonangan. Selama kita tidak mengenal siapa yang menjadi lawan kita, maka kita susah untuk mendapatkan kemenangan. Ayat 12 di dok. Aida dan marukil hita mangalo mudar doho sibuk akka harajao do akka parhuaso akka sigonggomi hasiangan haholomonon akka todi hajahaton na digijangi. Amanginang nang dihita saluhutna tadalom, mengenal siapa yang menjadi lawan kita. Lawan yang nampak tentu kita bisa prediksi, tapi bagaimana lawan yang tidak nampak, yang membuat jebakan dalam hidup kita, yang menggoda kita, menggoda hati kita, pikiran kita. Ini adalah musuh yang paling kuat dalam hidup kita. Sama dengan keinginan diri kita yang tidak nampak, tapi senantiasa berbisik lebih banyak dalam hidup kita. Taida suara-suara nama kuling mengucuni hita, suara-suara nabatu wuhon hagiot naso di halo mohon debata, nama bahen emosi, nama bahen tartuk-tuk, nama ngucuni hita. Alam gudang do alot tai sian naso taridai atong aha mapakeota. Daktar baik kita mangalo marite natarida iko pakeota ma akana sotarida na dilihat debata didok Madison akaodo pahean senjata nasian debata akaoma pahean senjata parjolo sahali didok pahean senjata nasian debata hohos hasitongan digoting marhohos ikat pinggang, berikat pinggangkan kebenaran. Ado labani hohos, apa kegunaan ikat pinggang? Molo najolo molo longgar salawar manang na inape longgar songket na dangi ay najolo agak mo ibana dung tabba umur lamar niang lau pagelek kosongket na dipakai barak sanga akhirnya dia irahu makan sikola pe na julu songoni do mololonggar salawarna ba irahu ma pakai tali anggo songoni marua basada matangan sai maniup-niup maol ma bangula maol ma hicca maol marlujung ay buido madabu jolma alani napi peuton. Hidup kita juga demikian. Tanpa ikat pinggang kebenaran yang mengikat kita, yang menguasai diri kita, yang mengkontrol hidup kita,
kita akan gampang jatuh. Jadi kebenaran itu bukan hanya teori, tetapi sesuatu yang harus kita hidupi. Dakolan makatahon, omah hatigoran, songonom mana tigor, songonom mana toho. Aledang dihanguluhon, mari suang dui. Sebanyak apapun aturan, kalau tidak dihidupi, akan menjadi sia-sia. Untuk itu bagaimana di dalam hidup kita? Berikat pinggangkan kebenaran yang daripada Tuhan agar kita bisa lebih cepat, lebih sigap lagi melakukan apa yang dikehendaki Allah dalam hidup kita. Napa dua hondidok marhitehatani debata. Baju-baju pertahanan akan naung manulukon baju-baju pertahanan ima hati goran, memakai baju pertahanan. Om managabe senjata napa dua hon. Molo halak namar motor na julu, jadi adong masada ama tinggal dopak bekasian dangi ganuk manugut lau mamar motor tu Jakarta Karejo dungi potari borngin mulak maibana molo tiki poso dang dihilala alugu angin pagi dan angin malam tabudu dihilalai bana, apalagi badanna sebulun alai lam tabba ma umur mulai ma terasa. Jadi dipakai bana ma sada alat naboi asa unang torhona alugu adoranai ibai malapisna Holandi adorai alanga mulai agak daktabu pakilalan ni bana parjolo dipakai bana kaido alai dang mampu kaini melapisi adorana dungi dipakai bana mamuse sejenis plastik laho malapisi adorana asa unang masuk alugo alai tongdo pati pisu akhirnya dipakai bana hama amangina asabui ikut tinggi bana maember bola dua diguting maiber asa pastu adoranaon mulai ma dihilalai bana las omma na dipakai nai gabe dakkona alugu be adorana gabe bui mai bana lamar gugu lao berangkat karejo mulak antisipasi jala molo berdalan ibana pitor ido parjolo di lulu ibana laho pakeonna ala nggak dihilala ibana tabu nama maki sekarang hidup kita Allah telah memberikan baju pertahanan persekutuan dalam hidup kita. Tetapi apakah kita memakai persekutuan itu sebagai benteng dalam hidup kita? Ala salah satu tujuan ni surat ni Efesuson papunguon pasadahon. Ai hita do madog
bersatu kita teguh, bercerai kita. Salah satu suratnya Efesuson lau pasadahon. Pasadahon songo nabi nakin melindungi ibana. Pakaian senjata nasihat debatape melindungi. Parsauran ipe asa marhite parsauran pakai utama laho masih apulan, masih tugu-tuguan, masih ajaran, masih paingutan. Bagaimana hidup kita selama di dunia ini? Saling menguatkan, bukan saling meninggalkan. Papungu ma, pasada ma. Dungi didok napatuluhon oma senjata nasian debata. Sipatu laho marbarita. Didok disi marsipatu mapat muna laho makarenggason barita nauli pardamaiani. Marsipatu ala aha bahasa marsipatu aigo suga nama bahen menghambat laho marbarita. Gok suga di bagasan nguluta laho mabek kita losok marbarita. Ido molo tajaha di bahasa Indonesia taringo tuai 15 kerelaan memberitakan Injil do didok. Kerelaan. Ala jojor di bagasan ngoluta macalo hatani debata hola tu diri alai hurang ibana pasahaton hatan debata tunasing. Dinikmati do. Marminggu oke, martangyang oke. Majaha hatan debata ganu manugu do borngin oke. Alai. 3 hari maibana. Hea manungguli tuyana kona nunga martangiako amang 3 hari maibana tu pahupuna pung udah berdoa tadi bangun pagi justru terbalik biar aja lah di situ iboto sendiri deh lo maisi. Mari kita perhatikan dalam hidup kita banyak sekali duri-duri di dalam dunia ini yang mencoba menghentikan kita untuk menyampaikan, memberitakan keselamatan kepada dunia ini, kepada keluarga kita. Jangan lelah memberitakan berita sukacita. Karena apa yang kita tabur itu, apa yang kita nyatakan itu, bukan untuk diri kita tetapi untuk kemuliaan Allah. Pakai sipatui asa unang hona suga. Wah ngulut tahun. Dang marungut-ungut lahu marhobas. Pertanyaan mari jabu muna dah nak. Met jabu nami. Atong molo songoni tu Timotius mak, tu Lukas mak. Hamu si alasan. Dau. Bah. Buah nama benua kijang. Garu-garu aja nggak didokon. Dau.
lembah benua gijang. Hamu masuk ngono dah. Tahu. Bagaimana hidup kita untuk mengalahkan duri-duri ini yang menghambat pemberitaan damai sejahtera? Tentu kita harus memakai perlengkapan yang daripada Allah. Dungi didok di ayat onomi omma pahian senjata nasihat debata ima lobu-lobu haporseaun perisai iman tameng. Untuk apa? Asamolo didanggur hita adong mangalinggomi hita. Asamolo adong namarsakap na sodenggan. Adong mangaleon gogo doho pos ni roha hita. Perisai dalam hidup kita untuk mengantisipasi apa yang datang, mau menghantam kehidupan kita, iman kita, keluarga kita. Ingatlah bahwa kita diberikan perisai dari kuasa Allah. Mabain pos ni roha di bagasan ngulutta. Marhite pos ni rohai didok maisi hai topan hamudo marhite siani sude subia api ni parjahati. Mulu najolo didok katakan tidak kepada korupsi inna alai dung masuk batong do korupsi nanam gudang. Katakan tidak inna kepada dosa alai dung masuk punguan lam tabah dosa alaha tidak mah ai wado. Allah sudah dipakai tamengi perisai dan dipakai perisai dalam hidupnya untuk menghempang apa yang menggoda. Karena apa? Ketika kita bersekutu jonok hau masih ososan. Semakin kita dekat kepada orang dalam persekutuan, ingatlah keperbedaan itu semakin nyata. Tapi bagaimana kita menerima keperbedaan itu? Belajar menerima. Dungi didok mamuse takuluk haluaun ketopong. Kenapa takuluk haluaun ketopong na dipabua di son? Karena kita lihat pusat daripada pergerakan kita di kepala itu harus dilindungi. Pusat daripada kehidupan orang percaya adalah iman. Itu harus dilindungi. Tanpa iman yang bertumbuh semua akan sia-sia. Dangsa godang dia natajalo hata ni debata. Daksa godang dia tangiangmu. Na di pasato ganupari tu debata. Anggo somangulu do hapor siamu. Marisuang doi. Iman yang bertumbuh.
iman yang semakin kuat dan kokoh menyerahkan kepada Tuhan. Baru didok jalo mapudang nasien debata. Pedang daripada Allah adalah firman. Firman yang menjadi senjata kita juga. Firman yang menjadi penghibur. Firman yang membuat kita tumbuh dalam pengharapan. Firman yang meyakinkan hidup kita akan keselamatan itu benar-benar ada. Dan firman yang mengantarkan kita kepada sesuatu yang belum kita lihat. Maju saya tok tong marsaur di bagasan hatani debata ngulu hala napursiai unang dihagigihon ibana hatani debata baru naparpudi sahali ima martangiang. Doa dalam hidup kita mengatakan doa
Las Maria boru Panjaitan, Lisnawati Marito boru Simanjuntak, amang situa bisto Kutauruk, TP Simanjuntak, Ferdinand Sitanggang, Nyonya Anita Tati Napitupulu boru Siahan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Mauliati Matuhan dia kapangaramu tiommu, Homa Tuhan na mga lehon hama malum, Homa Tuhan na pasuakon, gugo haipason, tina marubat di rumah sakit, nang berobat jalan, nang nadirawat inape, toktong maho Tuhan nagabedongan nasida, mamasu-masu nasida, pasu-pasu sudia kaparalado ni huriam, padita situa, sudia kapartohonan, guru huria, bibel pro diakonis, evangelis, dohot naso partohona pe Tuhan, pasu-pasu mah, ramoti patau mana sida marhubas, asa sudepak kubasiani, bain sangap di goarmu nabadiai, upasatami maparsoran namion, marsangap mau di bagasan Kristus Yesus. Amin. Marede mahita huhut papungu pilihan. Tai dehon ayat na mangiut laos jongjong mahita saluna. Sora
Tapa sapma piliata tuadu pandebata tapa uduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni salhut silon lehon nadinggan. Dohot da nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilhomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gorang ni silin lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banogitjang say pinarbadi amakuarmu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di banatongon songon na di banua gitjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasad dame dohot las ni roha jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur romadamena tu todim. Amin. Amin.